Merci, Madame Presidentin. Merci Iech och fir déi Petitioun, mat där ech och ganz gutt sympathiséiere kann, d'autant plus, datt mer jo justement an der Debatt 2017 iwwert dee Gesetzesprojet, wou ech och scho gesot hat, dat ass eng Transposition a minima, ech war deen Eenzegen, mengen ech och, soss ass se gelueft ginn, mee elo gesi mer jo, wat fir en Impakt dat huet, déi Transpositioun, déi schlecht war. déi mer virun zwee Joer gestëmmt hunn. Et muss ee Froe stellen, et muss ee Froe stellen hei an deem Kontext vun engem Hearing, wat ëmmer e bësse problematesch ass, wann ee mat eppes averstanen ass, fir eng Fro ze stellen, quitte datt ech der Meenung war ëmmer, datt och en Echange zu enger Diskussioun gehéiert an deen doriwwer misst een eng aner Kéier diskutéieren. Dofir hat ech awer trotzdem eng Fro. Well et däerf een och net vergiessen, dat wollt ech awer och nach soen, also et si vill Leit, Personnes vulnérables an esou weider, et ass net esou ëmmer esou evident, fir net op e Guichet ze goen. Ech denken och souguer u Flüchtlingen zum Beispill, och Demandeurs d'asile an esou weider, déi och an enger schwiereger Situatioun sinn. An do kann ee wierklech net soen, datt se wierklech vill Moyenen hunn a se och net ëmmer wëssen, wéi alles hei leeft. Bon, datt d'Banke keng philanthropesch Associatioune sinn, dat wësse mer. Dofir misst de Staat eendeiteg méi haart agräifen. Mee wat mech e bësse méi schockéiert, an ass meng Fro, dat kënnt Dir vläicht bestätegen, vläicht stëmmt et net, mee anscheinend ass et jo och esou, datt d'Post ee Joer iwwerhaapt, iert mer d'Gesetz gestëmmt hunn, well d'Direktiv war jo schonns 2014 an den Tuyauxen, A mir hu ganz laang gebraucht, fir se ëmzesetzen. An datt d'Post schonn ugefaangen hat, ee Joer virdrun eng gewëssen Unzuel vu gratis Déngschtleeschtungen schonn ze sträichen, béis Zonge behaapten, well se scho woussten, a wat fir eng Richtung d'Legislatioun géif goen. Mee ech behaapten dat emol, ech weess net, ob et stëmmt, wëll ech soen, a vläit wësst Dir besser Bescheed. Merci. Jo, ech wollt awer och nach konkret op déi eng oder déi aner Fro äntwerten, déi vun den Hären Deputéierten do erwähnt ginn ass. Ech mengen, et war rieds gaange vun der Post. Ech mengen, dat war den Här Wagner, dee gefrot hat, d'Direktiv ass jo 14 komm, 17 ass se ëmgesat ginn. An ech weess selwer, dat d'Post déi Frais oder scho Fraisen do virdru gefrot huet.